mulus, mantap. Sukses bro, mantap tuh. Target kurang lebih kayak gitu bro. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera buat kawan-kawan slepeters dimanapun sampean berada. Oh mati swastu. Di video gua kali ini gua coba mau review gulungan ketapel dengan quick release sederhana dari bahan yang gampang didapat. Kalau di video gua sebelumnya gua pakai apa namanya, bahan bekas paralon ya. Di video gua kali ini gua coba pakai apa sih, seng ya, tipis tuh. Itu dia. Ini khusus edisi buat apa ya, tusuk sate apa namanya, yang pulpen, gagang sambung pulpen nih, kurang lebih kayak gini nih tuh. Oke, dan nanti coba lihat sistem cara kerjanya gimana ya. Kalau ini tusuk sate produk dari Bang Panjul tuh, anti mocel, ruit jahat. Nanti kayak apa ya, coba kita review ya. Mungkin teman-teman bisa nambahin ini apa namanya, ide sederhana lah buat yang masih ngegunain apa namanya, kayak tusuk sate pulpen, mata pasar pulpen, gagang pulpen ini. Kurang lebih kayak gini nih solusinya nih. Ini sederhana teman-teman. Oke, kita langsung aja. Oke teman-teman, ini bentuknya kayak gini nih kurang lebih nih. Ini nantinya sistem kerjanya tuh begini nih. Seandainya nih ditarik, ini udah kenceng nih teman-teman, udah kenceng nih. Kita tarik, kita tinggal tekan rilisnya gini. Pas kan teman-teman. Masuknya begini. Nah, ini tusuk satenya tuh dikasih apa namanya, dolan ya, dililit benang aja, dililit benang terus dikasih lem. Nah ini fungsinya buat penahan di rilisnya ini tuh teman-teman. Itu dalam juga ada pernya, dikasih per. Itu masuk ke dalam. Set, kita masukin ya. Set, lalu set. Udah kencang teman-teman nih. Itu dia. Kita lepas. Cus. Ada gangguan nih teman-teman, ada gangguan. Kurang lebih cara kerjanya kayak gitu teman-teman. Abaikan suara anak-anak kecil. Itu ada suara anak perawan saya tuh. Jadi kerjanya kita tes ya. Kita tes tarik pakai tapel ini. Ini udah lumayan kuat nih. Teman-teman, kalau seandainya teman-teman ada kritik atau saran, silahkan nanti ditulis di kolom komentar. Silahkan ditulis di kolom komentar. Ini quick release sederhana dari saya nih. Mudah-mudahan bermanfaat, berguna buat teman-teman splitter dimanapun berada. Apa namanya, bahannya juga gampang didapat. Kalau video sebelumnya review itu masih dari bahan paralon, kali ini kayak seng ya, seng cuman agak lumayan agak tebal.
kerjanya begitu nih teman-teman. Mudah-mudahan bermanfaat. Oke, kayaknya cukup dari video review rilis sederhana dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam striker mania, mantap.